Bwswkni koitani simi norok oro hunger strike achuknai, ar tabwswk jora bwswk borok borok phai tongo, phainai rok borok borok sok paikha, ar jara o hunger strike no kasunai rok no nini koimung tamo tong? Puilano hambai tei phung kaham. Tini je 28 February chini hunger strike chwng tini chengnai. Chini hunger strike hwnkhe chini bubagra, ha bubagra bo 11ta tammani jorao mo hathai kotor phai sok painai. Bo phaima loi logino hunger strike to main hoiteno chengjagwi tongkha. Hwnkhe je bubagra phaimani yagulo hwnkhe pura mane chengsugwi thangsinai ta. Tini to kwbangma borok tongo, miya phaijak, norok nukha na, 600-700 borok miya sikla rok phaijak, borok to miyani hoiteno mai chaya, miyani hoiteno tongkha borok. Hwnkhe borok to sudu gana gunini borok ya, sara Tripura je 14 lakh Tiprasa, tini kha khaio je sudu mocho chini kaisa chini Tipra Mothani movement ya, chini Tiprasano hamkrai rinani bagwi ba Tiprasano kaisa yoksama lama lina bagwi kaisa chini mo movement. Mo movement no bubagra bo koikha, chwng ang Tiprasa wngwi bo koi tongo je chwng kuno kwchak kosom kuphur kwkhwrang CPM, BJP, Congress amo hinya kwrwi. Ekmatro chini Tiprasano bahai khe yoksama lama riman mo hunger strike ni bisingo. Chwng jotono pal khe phaiwi chini bubagra jesuk chaya nungya tongsak, chwngbo jotono chwng Tiprasa rok bo bini logi tongnai. Tei tobo tongwi bo jodi akha bikha, jodi o chaya nungyani bisingo khoroksa khoroknwi lama choi thangkha khe to kun khaina kwrwi, chwng abo dukhe bisoi. Kintu hai phano chwng mungsa thaisa wngya khai ponto chini mo hunger strike lai rosra glak. Hwnkhe nwng je second question swngmani, nugwi tongo chwng je mo hunger strike kaisa drama ba boni kaisa political mileage ni bagwi mo khlaijak tongo hinwi. Ang abono sana muchungo, jesa party ni phano wngthun, jesa leader phano wngthun, chwng naimani onek bangkha, chwng te mane tam hinani naimang naimang emon jaga sok paikha hai si mane over wngwi thangkha. Hwnkhe ang borokno abono sana muchungnai nokni jotto channel ni bisingtwi mo hunger strike ni bisingo akha bikha ha bubagrani kunu wngwi thangkha khai. Chwng saiman tongo sara Tripura ni bo Tiprasa rok bo party ni bo leader amo hai khe comments khai tong, abo hai khe bengwi tong. Chwng borokno 1 second phano somoi uansuk glak bongni lama hana bagwi si akha bikha bubagra kunu wngwi thangkha khai. O kokno kwchana muchungo.